Maka ọdịmma nwa gị. Yes na. The things wey people dey tolerate for the betterment of their pikin. Or otu, or ịbụ, or ịtọ. You know what I'm saying? I do not have this shit in my life. M lee gị anya now, you, I'm tired of you, you like this, your way, I don't want, ma just gbawa ụzọ gị. And it stays like that. Ịmụta nwa na, na so you go dey toilet bowl. Omo. Then ma bịa jụọ onwe m, who gives a shit about nwa sef? Reason am. In the year 2124, that's 100 years from today, 2124, nobody go remember you. No matter how popular you are, nobody go remember you. Your house, your car, your land, all those things wey you dey use dey shake ground now, nobody go remember you. Matter of fact, in 2124, there will be, that's 100 years, there will be five to six generation of you. Yes. In 100 years, that's 2124, there will be five generation wey come from you. This is you. In 2124, there will be five papa wey you produce. Yes, this is your pikin. Your pikin go born his own. His own go born his own. This person no go even remember you. He no even know you. No be say he no remember you. He doesn't even know you. Yes, this person for sure, for sure, no even know you. Ana akọdo akụkọ gị. This person only knows grandpa. He doesn't know great grandpa. He doesn't know great great grandpa. He definitely does not know you. This is you. Ọkwa ị na-aghọta? So mgbe ụfọdụ nchekata ya, ị na-aghọta ihe m na-akọwa na in 100 years, 2124, you will produce five papa or five mama. Eh? Out of that five, this one no go know you. I don't even know who is Achakpo. I just dey hear hints of who he is. A tall man, very menacing. A na-ata ntị ya ata, ore mmadụ. These are the things I hear. I don't even know who he is. The people wey go tell me who he is don't even know him. They don't even know him. Mana ịnụ ihe nwoke na-eme in his time, asị a na-asọ ya asọ. Asị a na-asọ ya asọ. Ore mmadụ of the highest order. Asị nya he soaked with blood. Nya ore mmadụ of the highest order. Na the story wey me I dey hear. If I ask my grandma, they don't even know. Do you see how removed he is to me? I asked my grandma, she don't even know. She said, "I didn't meet him when I came to my husband's house. He was gone before I came here." Ị na-aghọta? This man now, according to the small small stories wey I dey hear, asị the man mejara ala. O mere, o mejasịrị ala, ọ na-anapụ ndị mmadụ ihe ha. Not as ohi, but with nkachara m anya, makwa onye mbụ. Ehe. This man, ngwa lee, no, no, no. All those tough, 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 tough man behavior. I don't even know him. Ụwa nke sef. You feel me? Nobody dey talk about him again. All these things now, I dey ask myself, what am I stressing myself for? Ndị nwa mụtara ni, ndị nwa kpatara ni, ain't nobody's gonna talk about you in 80 years. No one. Facts. Nobody's gonna talk about you in 80 years. Onwedị onye ma na ị kuru ume, onwedị onye ma na ị dị ndụ. I don't even know Achakpo. So I just dey reason am. What the fuck am I kidding? You know what I'm saying? Amụrụ m onwe m. Onye nwa m ga-amụta, his grandchildren, children, no go know me. Dem no go know say, ah, In my time, I was the hottest. Irregular speedometer, Scorpion King, Akpe. Business wey nobody dey survive without crew, I survive am alone. Business wey nobody dey bring head up without crew, I use am buy land, I use am stack paper. You know what I'm saying? Dem no go even remember none of this shit. Like, oh, really? Wow. Like, you know what I'm saying? I will be to them like my great great grandfather is to me. I just dey hear the name and small small hints. O toro ogologo, ọ dị ọcha, ọ na-eyi ndị mmadụ egwu. That's all I have. O toro ogologo, ọ dị ọcha, ọ na-eyi ndị mmadụ egwu in his time. On a broad daylight, Orengi. I swear. You feel me? Broad daylight, Orengi, you no get shame. Olon, I just dey reason am like, omo, no badge o. Badge no dey come. Abi dem don disable am. Oh, badge dey come. Four people. Chai. Badge dey come. Ị na-ata? Broad daylight, o renye ọnya anya were nye izu na-agagodi iru. Ngwa leenụ. Ala niile ahụ o shekiri, ụjọ niile ahụ o yiri ndị mmadụ. Nobody's talking about him. I don't even know him. Bro, ị na-ata? I don't even know him. His whole greatness follow am enter ground the moment. You know what I'm saying? Ke ife a na, ke, you know, yo, ụlọ gị, we know you. You know what I'm saying? The house wey you build, na another person go live there. Your relatives won't even know you. Ndị ma gị, ozugbo ha nwa nwụrụ, afa gị anyụọ. That's what I've realized. Yes. Ị nwụọ now, we go still dey talk about you because na ndị ma gị ka dị ndụ. Na mgbe anyị nwa nwụọ, then you are for real, for real dead. Because the people wey go talk about you are gone. Then ị nwụgo for sure, for sure. Are you following me? Yeah, the thing no make sense. E no make sense. Life is a fucking joke, bro. A serious joke. Ichecha ya gị ghọta, eh? Acquisition means nothing. Oh, my estate, my, it just for now. It just for now. Yeah, yeah, 70 years. It just for now. Ke ife a, you know what I'm saying? Ke ife a na-akụrụ mgbalụ. Ke ihe a na-akụrụ mgbalụ. Honestly, history won't remember you. History won't remember you. It won't. You become something a na-akpọ oblivion, unseen in history. Unseen in history. There has to be human being that wants to remember you for you to be remembered. If there is no human being wey wan, wey, you no understand. Or see history. Wetin be history? Ị makwa ihe wụ history? The word history. Spell am H I S T R Y. History, right? Ị ma ihe o mean? His story. That's that. Ị marọ? His story. That's what history is. English language explains to you what it means. Almost every, in our history means his story. Story, eh? Story more. His story, history. So if I no wan talk about you, you go force me. It's some history. You know, if I no wan talk about you, oh, oh, oh is missing, you useless piece of shit. Oh is missing. You making it sound like as if I didn't even come close, you useless piece of shit. I should block you, sef. Over sabi, Mister I too know. I too know wey dey look man wey no even send am. I should block you, sef. I'm easy dey can. Na only O. You making it sound like I started with P instead of H. I started. You making it sound like I didn't even put T. I know. Anyway, so now I don embarrass am. He no go open mouth again. Let me go me enough here. You dey correct me as if I'm way off. I no put O. Only ọzọ. You dey correct me like as if I'm way off. Clap for yourself. You have accomplished something in life. Nshi. Clap for yourself. You have accomplished something in life. His story. Look at the spelling. You go see am. His story. History. So, if na my story, yeah, and I no wan include you, because gwa m ka a ga-esi rote gị m rote. Exactly. History nothing. Once you die, we go remember you for like few years. When we wey know you, once we begin to go, for sure, for sure, you don die. Your name is forgotten. Ozugbo ị nwụrụ, you are not yet forgotten. We are still alive. Mohbad is still the reign. In a way, we still remember Mohbad. We are still alive. In about 70 something or 80 years, e no go even reach. All of us wey know Mohbad will go. Every single one of us will go. At that point, who wan remember Mohbad? Is he not permanently gone? Life is a fucking joke, bro. Life is a joke. And until you begin to realize this, yeah, you go dey suffer, dey go. You go every day we fill with suffer. Life is a joke. If you see, I be na white people. If you see how white people dey behave on this planet wey me and you dey, even till now, if you see how dem dey behave 500 years ago, 400 years ago, 300 years ago, two, shit, if you see as dem dey behave, ngwa lee nụnụ na, their number is shrinking and shrinking. There will be a time there will be no more white person. And then you go dey ask yourself, if you see these people, if you see their ancestors, the things their ancestors did, just so they can have surplus of things, surplus of things wey you go still dump am enter ground. Omo, the thing no make sense. E no make sense. Surplus of land, surplus of things that you still abandon enter ground. Ifu ihe ndị ọcha mere n'elu ụwa 200 years ago, 300 years ago, 400 years ago, the same ndị ọcha na-anwụsịsị anwụsịsị. Ndị ọcha ama ape. Ndị ọcha aha ka ụba aka m ha ha ha. Ndị ọcha ama ape. Ọ bụ onye ọbụla dị ọcha bụ onye ọcha o. Ọ bụghị onye ọbụla dị ọcha bụ onye ọcha. I used to think so. No. E nwere ndị a na-akpọ Latin people, Latin Americans. Fa dị ọcha, ntutu ha toro ogologo, but they are not gringo. They are not white. Ọkwa ị na-ata? Chinko dị ọcha nnụnụ. Ntutu ya dịkwa ka alụ nwa ewu. Mana chi nke abụrụ onye ọcha. Ndị ọcha ama ape. Ha ha ha. Yet, akụ ha, akụ ha ha ka elu na ala. Why? Because nna nna ha mejasịrị ala ka ha wee nwee nnukwu. Nna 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 mụtara ha nya. Ha ji ọbara awụ ahụ ka ha were nwee nnukwu. Ngwa, ebe ole ka ha nọ wee? Ndewa na-alụtara elu na ala, ndewa na-azọtara elu na ala, ha ndị nke na-eme nwụsịsị. Eziokwu, dọcha ha ha. Jee ala bekee gị hụ, there are more ọgbọ nne m than ọgbọ ụmụ nwanne m nwaanyị. Are you following me? Ndị ọcha enweghị ụmụazị dịka ndị ojii si nwee ụmụazị. Most of ndị ọcha dị ndụ tọrọ m. Ị ghọtara ihe m kọwara na most of ndị ọcha dị ndụ tọrọ m. Ha enweghị iriri ụmụazị dịka anyị siri nwee iriri ụmụazị. What does this tell you? Na ha na-eme nwụsịsị. Fa anaghị amụta enough to nọchie anya ha. Ụwa nke sef. Agwa nna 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 ha ndị ahụ biri 200 years ago that come today, unu ga-abụ ndị ha ka ọ bụ aka. Agwa ha, ha ama nkwete. Dem no, ha nwere ike sụọ gị mma sef na ị na-eme nkọyeri. Ile nwekwara ala wusara nga ihe ewe awụrụ ihe ị na-akọyeri. Mwapụsị all these native people isi nasịrị ha ihe niile. Ị na-aghọta? Na their MO na their way. Nga ọbụla ha jere, ha chọọ onye isi ndị ahụ, gbawuo onye isi ha, ndị ọzọ asọmitie. N'aka ha siri baa onye ọbụla. Ha bịaruo n'ala gị, ha sị gị kpọjere ha onye isi gị. Once ha confirm that you are the leader of this tribe, leader of this village, leader of ndị a na, and nga anụ kpọrọ bụ ụnụ, o nwere akụ dị na ya, ha chọrọ egbuo nle chief ụnụ or eze ụnụ. Onye ọbụla ha believe the rest of you na bow to, anapụ onye ahụ ndụ ya, because na ha amasị anapụ onye isi ndụ, the rest will fall in line. This is how ha siri kpaa akụ na ụba ha. Ngwa leenụ na akụ na ụba niile ahụ anaghị arịa mụta ya n'ọfọ ụmụ to inherit it. Kwe na-ata, a na-eme nwụsịsị. A na-eme nwụsịsị. So gwadịrị m, elee ihe a na-akụrụ mmadụ niile? Echekatara m ihe na mgbede, ike agwụ m. Ike agwụ m. O nwe onye je history, his story. Look the spelling now, you go see am. His story. Look am. So if I'm telling my story, ọkwa ọsọ m mee akpọ aha gị. Abi no be so? Ọkwa ọsọ m ma akpọ aha gị. Ọkwa ọsọ m ma edewiga aha gị. Ọ bụ m ga-edewiga aha gị. Onye ji ama gị? Ị na-asị m history. O nwere ji ụlọ gị ahụ, moto gị ahụ, nobody go know. Ndị nwe mụtara sef na ndị ha mụtara ama mma ngị nwa. Asị gị na m amara onye nna aza afịa. Ee, ụwa nke sef. Amara m onye nna aza afịa. I just have small small stories of him here and there. Small small, you know what I'm saying? Onye ụwa aja, don't take it too serious. Eziokwu, onye ọbụla ga-anwụ anwụ. Ụwa bụ aja. You live with nothing. Concentrate in the present time. Kedu ife ekwesịrị ime right now a na-emebeghị? Mee ya. Forget future. Don't, you feel no maker. Kedu ife ekwesịrị ime right now a na-emebeghị? Mee ya. Eziokwu. Eziokwu. Ọ iji ụkwụ pụọ costain. Ọ ya wụ the latest thing. Nwanne mee ya. Mee ya. Ị na-aghọta whatever it is wụ the ihe kwesịrị ime right now. Nya be in the moment nwanne. Forget the future, future, future. You fit no even see am. Yes, you fit see am. But even if you see that future, ihe niile ị missiri out here, you no go fit do am later on. Eziokwu. Eziokwu. I'm telling you. Ọpụpụ ọzọ m ga-apụ, I must mụọ ka esi efe plane. I don ajam, ajam, ajam. I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna. Akpọ m nwa, ejie m nwanyị. This is the best time to collect my license. Ọ bụ mgbe m mụọ nwa kpọrọ nwa ka m ga-eje ị na-aghọta? Doings nwanne, do it all. Nọ ị na-eli o. And qualify for free school fees. I am. I'm qualified for free school fees. Amụgosi m ka esi efe ụgbọelu. Free. I'm not just na-procrastinate. Ajam, ajam. I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna. Time a na-aga. Knowing very well na o nwe ihe ọzọ m ji ala mmụọ other than my life experience or my doings. Ọgwụla, this is the only thing m ji ala mmụọ. It's the only thing m ji ala mmụọ. You know? Nigerian soda and US is not the same. The taste is not the same. The same thing with Cotonou, Benin. Their Coke is sweeter than Nigerian Coke. Way more fresh. Ooh, ooh, ooh. Chai, I don fuck up. Oh. O metụrụ na bed m. Oh, m ejewe iweta. There's nobody to blame for this one. Oh. Ah, thank God na water. Coke guzara na ana nkịtị. Chai. Obere oge na o bido nyawa anyawa, ants everywhere. I hate when ants in my space. I don't like ants. No. But I say I go end this life like this. See as I wan chop life from top of bed. Bịa create zero onwe m ọrụ. Ụwa nke sef. I wan chop life from top of bed. End up creating work. Ụwa nke sef. Anyway, enwere m nwa be m. Ma akpọ ya ka ọ bịa weta map, mapụcha ihe anụwa na. I don't give a fuck. Ị rahụla ka ị rahụghị. Fuck out of here. Ọrụ ka ị bịara ịrụ. Ah, my other phone. Because I don't want this thing. Ai, aka m anyawala anyawa o. Definitely going to bring ant. Definitely. Aka m na-anya anya nwa obere, mana ọ na-anya. Ọ na-anya ha na-anya. Ant is coming. No more. I don't feel like getting up, man. Fuck it. I'm using the phone to do live. Now this one I suppose use. So that one go dey free for other things. Ma ga were na-eme live. I no even feel call for help again. Make you bring them up. Hichasịara m ala ebe a na. Ọmụ. Anyway, nothing mega. Ụra ka m na-achọ ịlakpu. Nothing mega. We'll talk again tomorrow now. Ah, 12 akụọla na. It's now 12 o'clock. Oh, it's a new day. This is a new day. For sure, it's a new day. Chai, somebody gave me Dana Airline CEO phone number and email address. I fuck up. I delete am. Oh, the thing pain me. The thing pain me. One of my fans carry Dana Airline CEO direct number give me. CEO personal email where I for send that my lawsuit. Ị na-aghọta? Ama m ka m si delete the thing. Hey! The thing afuole m. How did I delete the information? Ịmakwa ihe ọwụ to have Dana CEO email, to have Dana CEO phone number. I go just forward the email, my complaint directly to him. Because, oh, I wish the person go send am to me again. I wish the person, I don't know, mistake when I dey click the thing. When I realize say it's gone. Ah! Oh, I don't know who to blame. It was my fault. Na me delete am. You know? Yes, now I for just forward that my complaint directly to him, because normally i burugodu ụzọ gị mee complaint, nye ha some time ka ị mara na ha ga-eme ihe ha kwesịrị ime. Ha ga-emezie, ịgbazie ha akwụkwọ. Ị na-aghọta? Chai, I wish the person go send it to me again. I don't know who be this person. You know, say make I hide his name. Say no want trouble. Enwere m fans, enwere m loyal fan, my fans, yeah. I'm too blessed. That's why when all these internet people wey dey do digital stuff, when they come to me in my inbox, we can help you get to 500,000 followers. We can help you get to 1 million followers. Fa kwuo elu kwuo ala, I no dey buy. I no send them. I don't give a fuck. I don't give a fuck about 1 million followers. Because the amount of ginger, the amount of tuned in wey I dey collect with 100 and something thousand, eh? The amount of engagement, ọ bụrụ engagement, tuned in. When I say tuned in, I'm talking on a different realm. I'm not talking about ihe a na-ahụ anya. Ị na-aghọta? I'm talking on a different realm, on a energy realm. The amount of souls that tunes in to me. Taa, ọ sị 1 million, ka ọ sị 500,000. I will never pay you no penny, penny to give me fake numbers. I got 400 people watching me talking, nkroje n'elu, akroje n'ala. Why would I pay for you to give me 500,000 and still na only 400 go dey watch me o? Yeah? Nwanne, gaba ga chọọ ndị na-enwero content, ndị ị na-aghọta? I don pass that level of give me money, make I do one or two magic, make your followers jump to 1 million. Nah. I no dey give anybody shishi. Shishi. I dey mad wey I dey pay for metal, metal, touch my thing, make e turn to 1 million. Na people wey, man, can you see akọwa ya? The amount of tuned in, ị na-aghọta? I lack nothing. Unless na me, I lack nothing. Nchọ ha anya m ekwuo ya, ọ chọta m. Nchọ ha anya ekwuo m ya, ọ chọta m. Una go see na my show. I go sell out. Na the same Muna suit na where I go do meet and snap. How many people come watch me that day? All of them pay 5K. I no stay reach 2 hours. Make I see if I still have it. Na the same Muna suit. So I know say cash out is a must. List 2023, ọ ihe m na-achọ. No title. District attorney. Hello, officer. Be like say I don delete am. Okay. List of accounts lost. Nke a mere 23. Ana m achọ ndị bịara my meet and snap. I no see am again. I no see am again. Be like say I don delete am. Ka m chọgodi m na dustbin m. Chai, recently deleted. Chai, you don go. Schedule for cleaning. I don delete am. I wanted to share with you guys the amount of people wey pay 5K to snap picture with me at the same Muna Lounge. About 17 people or 14 people though, kwụrụ 5,000 to snap picture with me at Muna Lounge, at Muna Suit. You know, I no stay reach 2 hours. So I know say cash out na my name. When I for this my Easter Sunday show, cash out na my name. I go sell everything. Pata pata. Very soon now you go hear say VIP ticket don finish. Yes now. Yes now. You go see very soon now. You go hear say VIP ticket don finish. Yeah. So that's the thing. Na the same Muna Suit now. So if people are willing to pay 5,000 naira just to snap with me, I no even spend reach 2 hours there. Of course, they're going to pay 4,000 to watch me perform, watch Danny B, watch Mark Angel, watch Harry Smiles, watch FK say so. Ah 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 ah. Big name hotel sef, you no fit eat with four kpa. You no fit eat with four kpa with big name hotel. Maybe nkanka nri, Indomie with fried egg ma ọ wụ tea na egg ka ị nwere ike iri with four kpa. I don go hotel where plate of food na 8,000. Yeah, for Owerri. You know what I'm saying? So I know say I go cash out. Cash out na my name. Yes, now men don spend 5K. Ma go there. I believe it was 17 or 13 people. 5 kpa, 5 kpa to snap with Akpi. This time 4 kpa, 4 kpa to watch Akpi perform. Taa, erechala m ọgwụ. Erechala m ọgwụ. You must not know who I is. Or any other Nigerian wey dey charge to snap. Wizkid dey charge to snap. Davido dey charge to snap. When you know your celebrity, you know. My people dey pay am for East, dem dey pay am with a smile. with excitement. You go see them, dem go dress up, pia perfume. Some go even wear deodorant just to snap with Presido and pay five pa. Ta! Wetin before? Dem go pack. You go see na ntukata ọnụ, eh? Dem go pack there. Four, four pa, four pa, four again. Where else? Now who else dey give you Speed Darlington, Mark Angel, Harry Smiles, FK, and of course Danny B? Five different behind. Ah, now where you wan see that one for 4K? Now where you wan see that one for 4K? Ha. Erechala m ọgwụ. Very soon now, ma esi ebe a kwapụ. Mụ na nkịta, mụ na nwaanyị, mụ na nwa agbọghọbịa nwere nkịta ama nwezi nsogbu. Ọ na-elelezi m elele na social media, ọ ma mfuzi mma na nrọ ma n'ihe. Ọ ma mfuzi mma na nrọ ma n'ihe. Ị na-aghọta? Ya na nkịta ya nọ ya ebe a nụnwa na-ezuzu. Mụnwa apụwa side First Toll Gate, side ahụ, side ahụ ka m ga-enedogodo anya. Ị na-aghọta? Nedogodo anya side ahụ. Ee, ọ nọghịkwa side a nụnwa na-emerewe ihe ya. I go sell out. But I no dey build for another man land. I learn from my grandfather. He go dey build house for Lagos. As soon as divide e come, Yoruba people thief his house. Till today, they no give am back. They thief his house till today. By the time my mother was able to find the documents, mkpu, mkpu, atachala ya. As soon as you touch the paper, everything crumbles because of the years and years of being in plastic. You know, by the time my mother was able to find the document of the house, mkpu atachala ya. Ruo taa, Yoruba people thief the house. E dey for Ajegunle na, number 1 Achapo Street. Na your papa get am. Amazịnị m gị. Ah, go Ajegunle, number 1 Achapo Street. Na me. Yoruba thief am. Till today, they no return am. Number 1 Achapo Street for Ajegunle. Go there. Na me. I am the true inheritant of that place. You know? Nke na-atọkwa na Angry Biafra, onye nke kpọrọ onwe ya Angry Biafra na ọchị na-atọ, onye nwekwara ihe na-atọ onye nke ewe Angry Biafra. Nke na-atọ n'anyway na ndị Yoruba zughara ala m, zughara ụlọ m. What is so fucking funny? Ndị Yoruba zughara ụlọ m is the funny part. Be like say una never know me yet. Exactly. Ha mara m. Fa mara m, ha ewere ire gụọ eze ha ọnụ. They are probably new followers. Una no know me yet. You are probably new follower. Ọ ndị Yoruba zughara ala m. Ọ ya wụ the funny part. You are probably new. If you are not new, you for know. Money dey come like this. Omo, na yawa money o, e no dey come. Ah, wetin be this one? This one no be money na. This one no be money. Since wey I dey here, I dey waste my breath, dey talk. Wetin be that rubbish wey I dey see there? Yeah? That one no be support na. If e no sweet you, you for don comot since na. Nge ka ichegburu. Fuck you thought. Nge ka ichegburu. If e no sweet you, you for don go since na. Oya ka, wetin be all this one now? This one na something. What the fuck is that? I don't mean shit. ND Born Ready. Name wey I know from Yankee. Name wey strong kemgbe since Yankee. ND Born Ready, your name show. We see you. I see you. I see you. Vincode. Vincode. Nice. Double bad. Your name show in bold, well highlighted. Others are fill up. Others are fill ups. Na only your name I dey see, guy. Ndị ọzọ mmezi. Mmezi. Na only your name, Vincode. Chai. Na my AC na-atụzi oyi kpata. All I did was change the hose. All I did was change the hose. You get one hose wey dey dey back of AC. Chai, who be this one? Chi Max Swoli. Chi Max Swoli. Thank you, Chi Max. Engine Dre. Engine Dre. With a triple badge. Your name show, your face show, everything show in bold, well highlighted. Afụrọ m ndị ọzọ, sọsọ gị ka m na-afụ. Ndị ọzọ wa achịkọta ekwe ọnụ. Bend down and select. Dem be bend down and select. Ekoghị ha na hanger. Fa bụ bend down and select. Afa ngị nwa, ekoghiri afa gị na hanger. Ị na-aghọta? Banga. Yes, so. Ndị ọzọ bụ bend down and select. Oh, Lord. Jide 42 gịnị? 25. 43 25. Jide. Shout out to you, Jide. Appreciate you. Yes, so Goody Smith with a triple badge. Your name show. Your face show. Massive shout out to you. Vince Coded. Hey, back to back. Vince just dey throw badge back to the guy don vex. The guy say, "Oh boy, you must notice me." Ah, you go notice. Kini. Vince Coded. Thank you, Vince. Nice, nice, nice. 23 Guinea. Bath Jerome. 23 Bath Jerome. Appreciate you, bro. With a triple badge. Your name show, your face show. Jerome, banga. Derereng. Yeah, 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 yeah. The life don make sense now. Chai. Ndị nkụ. I think say I just dey waste my breath here since. Make I kukuma go sleep, jare. Vince Coded. Vince don vex. The last two live video wey I did yesterday, it's a new day now. The one wey I did yesterday afternoon, omo, Yemi ENT scatter. Yemi ENT just turn the whole shit upside down. Massive shout out again to Yemi ENT. Number one show music guy for the whole Texas. No, for the whole USA. Fuck out of here. Number one music guy for the whole USA. Yemi ENT, you know, book me two times. Two times. Others na one one time, one one time. Dem say for business to stay afloat, business needs returning customers. Ihe a ka also one of the things m mụtara n'ala bekee. For business to see year 5, year 10, for business to stay afloat, continuously stay afloat, you need returning customer. If all your customer na brand new, brand new, brand new, brand new, brand new, omo, you go tire o. You go tire. This means you are spending money over and over and over for advertisement. Yes, but once you get them to return, you don't need new advertisement. You already got them. Yes, but if you always paying money for advertisement, you know what I'm saying? Because dem no dey gree return. They come one time, they disappear. They come one. Omo, you got a serious problem in your hand. You go dey spend money on advertisement continuously. Promotion ain't cheap. In other, massive shout out to Yemi ENT, number one music guy in the whole USA. Person wey don book me more than one time. Yeah. Vince Coded. Nna, ị nọtọkwa ya. Chai, Vince dey vex this evening. Vince say, "You must notice me, Presido. You must notice me, Presido." But I notice you. You went on so. Forget. You went on so. Afa gị don dey imprint for my brain like this. Official Nokizo. Chai. Official Nokizo. Vince, don't worry. Uche m dị ya. Ị na-aghọta? Engineer Kogini. Engineer Dre. With a triple bash. Chai. That triple strong, no be small. The triple strong, no be small. If only they will give me my fair share. Facebook dey kill people, eh? If you see the amount of money wey dem dey take from all this money wey una dey dash me, eh? Ah, you go pity me. If you see the amount of money wey Facebook dey collect before dem give me my own, and then I still have to give government from that my own, eh? Ụwa nke sef, eh? I still have to give government from my own. If you see the amount of money wey Facebook dey collect, first of all, dem dey pay their self. Nke fọziri afọ, enyezie ha ya. And then nke ahụ enyere m enye, esikwe m n'ime nye bi government. Ah! Dem dey rob me. Facebook is robbing me. That's why a lot of people don't even go live. I don't know if you've noticed it, but for this platform, many people no dey gree go live sef. Facebook is robbing everybody. Nah, eh. Make I talk am again o. Ụwa m ọzọ, I go like to be me. Bobo. I just diagnose my own AC. Na me diagnose am the same way I diagnose my car. I just diagnosed my AC. And then I fix it. And it actually fixed. AC no dey give me cold air again. You know what? I no dey shake again. I dey wonder wetin happen na. Dem say 10-year warranty. We never even reach 5 years. Wetin happen? We never even reach 4 years. Wetin happen? Eh? Oyi a na-atụzi m. Wetin happen? Ma ele anya. I come realize say wait. That hose wey water dey come out from, that hose akpọọla nkụ. Gbọwasịcha, gbarisicha. Are you following me? So instead of water to go outside, the water is dropping in my room. So I knew say that hose don burst. But when this thing happen, I dey still get cold air. But lately, let's say for the last 10 days, I begin to realize, ah, not only water dey enter here, I'm not getting cold air anymore. And my thing is only 2 years and 6 months. Out of that 2 years and 6 months, ugboro ole kwere ka m na-use ya? When I'm gone, nobody dey touch am. So why the thing no come dey cold again? Ma ejiri aka m diagnose ya, zụta hose, kpọọ mmadụ, onye ahụ arịgoro na outside, direct the hose to my room. Mụ ejiri aka m dọpụ nke o buru bịa, kpatụ ya aka, ọ gbarisichala, nwechaa hole na ya. So na there the water dey leak from. Ma ejiri aka m fega nke m zụrụ taa, fega ya, tee ya glue, fega ya. Bobo, now all the water dey go outside to the ground, first floor, about 7 yards of hose. Abo so much hoes. All of for self. Bro, that's all I did, bro. My AC just returned from the dead. My AC just came back from the dead. Yeah, eh? Room chill. Mgbanyụsị ọkụ na-arahụ. The oyi aba m ahụ nụ. As usual. Na like that ka m na like ya. Na aghọta. Ha! I am Nedro. Nedro. Wow. Massive shout out to all my supporters. 20 of you. I appreciate you. Every one of you. Every one of you, 20 people. Thank you. Appreciate you. The live video now makes sense. I no longer feel like say I'm wasting my data. Data wey I buy today. Eh? Thousands of naira. I sing I dey spend. I dey spend 222,000 a year on data. 222,000 a year on data. So if I come live, I no see badge. I go dey vex. These people don't know how much I spend on data. Huh? Shit. These people don't know how much I spend on data to keep them entertained. Why I gotta remind you to do your part? 222 ba every year on data. Why I gotta remind you to do your part? Shit. I no dey do Yahoo now. If na person wey dey do Yahoo dey burn 5 million on data. I no dey do Yahoo. I don't need my computer to dey check 1 million email every day. Have 500,000 email every day. So I don't need to spend 5 million on data. Chief Odison, Ojisin ka Odison. Odison. Massive shout out to you, Odison. Appreciate you with a triple badge. Your name show, your face show, everything show. So 250,000, 222,000 on data every year. Na a lot of money. Most Nigerians no dey make am in a whole year. I know people, extended family members, nephew, wey dem dey pay 20 kpa. Ego ole ka ọ dị gị ka nephew ọ na-ahụ n'ahụ? Eh? Na 140 kpa im dey see in a whole year. You feel me? 140 kpa. Yeah. So to him, I am a king. I am a king. Nigga came to brag about 5 million naira data. I quickly shut him down. I no be Yahoo now. I don't need the, you know, think I'm well. Ntu ọ na isoro okwu otu ọ. Oche ya ofuma bi so me etu. Shut that nigga down real quick with that bullshit. You don't think I'm well. Ntu ọ isoro okwu otu ọ. Chief Odison, appreciate you. Massive shout out to you, broski. James Carr. James Carr. James Carr. Massive shout out to James Carr. 5877. Codeine Guinea. Codeine Mendez. Thank you. Your face show. If he wonder. Ha, I like this one. I like this one. If he wonder. I like this one. If he wonder. Very nice. Punching. Punching with a triple badge. Woo! He plenty. Punching. Thank you, bro. Thank you, thank you, thank you. Chai, una don dey. Ah! Vince Code nọtọkwa here. Vince Coded nọtọkwa here. Everybody recognize Vince Coded. Vince Coded, you are highly recognized. Shout out to Vince Coded. Ị nọtọkwa here. Chai, it is too much. Jasper, Jasper 126, you too. Chai. These are yesteryear followers. People wey don dey follow me since tikpe, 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 tikpe. Yesteryear followers. People wey don dey follow me. I'm talking about before I cheap my Benz o. They don dey follow tikpe before I came back to Nigeria, come rent here. They don dey follow me before I even come back to Nigeria. Shout out to you guys. Vince nọtọkwa ya na-atọ m nkụ. Vince na-ewe iwe this evening. Akpa Vince, Akpa Vince is so fat. Eh? He don't know wetin he wan do with the point. Ah, Akpa Vince is so fat. Vince no know wetin he wan do with the money. Na 1 hour, 1 hour eruele na na na. 1 hour eruele na na na. Ọ ga ha anyụ. Hey! Na when he When he reach like this, I go dey think say somebody dey for Instagram, dey monitor me. How the hell 1 hour don reach already, already, already? Omo, when e dey like this, I go dey think say person wey dey work for Instagram carry me for head. Na the person dey touch button. Abi 1 hour don reach? Ah, no be na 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 na. I just open drink. Hey, Chineke nna, ọ ka time si efe ihe wa. Hey, omo, if I no impregnate somebody this year, omo, hey, 1 hour don reach now now now. Hey, ihe nke gwụkwara m ike o. Jesus. Now now now, 1 hour eruole. Ngwa.